bantukin ram le miphun ca rian kan ṭuannak ah kan hnulei in a kan dirkamhtu mizapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun ram le miphun ca rian ṭuanṭi hawi nan dihlak hika hmun hin upatnak kan pek hna ti kha hmasat bik ah van chim ka van duh. E ka zawn i ram le miphun ca hriamtlaih in rian kan ṭuan tikah ram le miphun caah a rian aa lim cangmi kan hawile tampi an um. Hi hna zong cu hika hmun te hin upatnak sang bik ka pek hna. Ti zong kha van nolh chih ka duh e, an rak te ah bia kan kam bantukin hi an lo hmaban he a dih dongh tiang kan ṭuan lai timi zong he atu tiang kan dirhmun si a dih dongh tiang kan kalpi hrimhrim lai. Atu tan Mission David zongah kan duh ning bantukin tlam a ting lo natein a ra ṭhan ti lai, kan hrim ṭhan lai ti zong kha hika hmun hin mizapi zong kha van theihter ka van duh hna. E ka zawn Mission David khualipi Hakha laknak hi nan theih bantukin kum hnih chung bak timhtuahnak kha rak ngeih kha a si. E kum thong hnih kum kul kum li chung khi cu ka dangdang ah khan ral kha voi tampi kan tu. E kum thong kum 20 kum nga zong kha ka dangdang deuh khan ral kha bantuk kha a van si. E nai tan ti tu khi cu kanmah Hakha he tuk lo awk tha ti lo tiah kan ruah caah khan hi bantuk hin Mission David kha kan van tuahnak kha a van si. E hi kan i timhtuahnak ah hin kan tlam a van tlam tlamtlingmi zong kha tampi kha a um. E mah chungah tlam a ting lomi te kha tlawmpal te van langhter ka duhmi cu zei si ti si khan cun ka zawn e kum thong hi kum 25 cu khualipi Hakha laknak te bak khan tlang kha kan i tar i fundraising zong kha van tuah kha si. I mah kan tuahmi i kan i tinhmi ah khan cun 1.7 million US dollar khan cun mah kha van i tinhmi si i Kawlram phaisa khin cun ting thong 70 kha van i timh kha a si. I mah kan i tinhmi cungah hin a hlan deuh zongah ka rak chim bal cang i 10% lawng kha tlam kha a rak tling. E mah hnu khan van pehzulh tikah van pehzulh chih tikah hin 20% hmanh he tlam a tling lo, 17 in 15 in 17 20 karlak hrawng lawng kha tlam kha van tling. E mah tikah ka zawn le ramdang lei i kan supporter zong kha do kan cawl-piak ko u ti kha kan van ti hna. E ka lei zong hin kan si khawh tawk te khan do van cawi in mah khan van i tim tuah e kan van kalpi mi kha si. E mah kan van kalpi tikah hin atu lio caan te bak he a caan ṭha caan ṭha caan ṭhat bik caan si kha kanmah nih cun kan van hmuh mi kha si. A ruang cu zei si kan cun nai ngai ye le si ye kha kan zoh chih peng. E kha zawn ne sit ye lei khin cun kan van chim cun ka zawn tukum a van dih ahhin cun ralhrang nih hin Hakha hin inn ah a chap cang lai ti he thawng zong kha kan van theih pah. Cun Yuikauhpuai kha Yuikauhpuai zong kha mah kha tuah ding khan tikhan timhtuahnak kha a van si. E mah pawl kha kan van zoh chih cun thawngpang kan ngaihmi te zong kha tampi kha a van um. E mah tikah a atu caan he caan ṭha bik a si ko ti kha kan van ti. E kan ti tikah khan kanmah lawng he kan tuah kanmah lawng tuah hi cu a ṭha le lo ti kha kan van ti. E ka zawn i a hlan i kan rak chim bantuk khan Hakha laknak ding cu kanmah CDF Hakha ti lawng a la kho ding dirhmun in timhtuahnak kan ngei lai ti hi cu kan saduhthah peng si. E cu bantuk cun kan i timtuah peng ve. E mah tikah kan hawikom dang tete zongah cun kan pu le kan pa te zong an zongah theihter awk tlak kha cu kan theihter dih hna, sawm awk tlak zong kha kan sawm hna talo cu ka zawn e ka dangdang e miu ting ṭeih puai sakhan ting ṭeih puai an tuahmi pawl zong kha study kan van tuah kan van tuah tikah anmah sin khan experience te zong kha kan cawng. E pali pali hna kha nan theih bantuk khan ka zawn e an ting lio zong kha an chuak kho ti lo, an ting kana te khan ralkap nih an kar ceh hna, an chuak kho ti lo. E a pawngkam PDF pawl nih an phone an phone an bawmh hna e mah khan a chuak khomi kha an si. E mah pawl zong hi kan cang kan cang lo ti chim khawh si lo, cucaah kan pawngkam hi cu theihter awk tlakmi hi cu i theihter ko seh ti kha kan van ti i kan theihter dih kan theihter dih ko hna. Cun mah theihter tik zongah khan kan ralrin mi cu thawngpang a chuak sual te hi kan ṭih bikmi cu si talo cu thawngpang a chuah sual le kan kal lio kan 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 kai lio kan kal lio ah hin ambush anmah lei nih a kan kah hmasa hin cun ral ral i kah ahcun mah kha ṭihnung bik si ko. Anmah lei nih kan ral lei nih kah hmasa khi ṭihnung bik si ko. I kan kan ral lei nih kan kai lio ambush a kan tuah i a kan kah hmasa khan cun kan plan pi zong kha a rawk dih ding khi si. A rung tlang hmanh kha a kai kho ding dirhmun kha kan si lo. a kan theih hmasa khan cun mah dirhmun khi caah khan thawngpang a chuak sual lai ti kan phan ruangah theih awk tlak mi minung pawl cu kan theihter dih hna. Ka zawn i kan pu le te an song ah cun Chinland Council member a dangdang an song ah theih awk tlak pawl khi cu kan theihter hna i a hram thok te hi cu kanmah te lawng in kan tuah ko lai, kan tuah lai i a herh ahcun nan rak chuak cio te lai ti kha theihternak kan tuah hmasa dih ko ti zong kha hika hmun hin mizapi sinah van langhter ka van duh. E mah khan mah kan theihter dih hnu khan aw a scout kha kan van ti e mah khan kanmah te khan kan van tuahnak kha a si ti zong kha van langhter chih ka van duh. E ka zawn ne kan tlam a tlin lo nak kan rak i timh tuah hrimhrim te khan ka zawn ne budget kan rak i tinh mi 70 ting thong 70 ah khan 20% lawng kha tlam a tling e mah kha mizapi zong van tuak ko u. E ka zawn e mah tikah atu hnu kan van i timh ṭhan, kan van kai ṭhan, kan van kal ṭhan ding si khan cun atu e atu nak hin let hnih let thum bak khi kan i zuam cio deuh khi a hau, rian kan ṭuan cio deuh khi a hau. E a thawh bulmi zong nih tam deuh thawh khawh kan i zuam hau. Cun ka zawn e hriam aa tlai e ralkap mi zong nih training tam deuh kan i pek a hau. Cun kan rian tete zong kha tlamtling deuh tein kan i tuah dih khi a hau. Cun suhphuai hmuh kan tuah dan tete zong ah khan tlawmpal tete kha kanmah lei zong kha chambaunak tete kha a rak um pah ve i mah pawl cu si si khan cun a caan te kha si kan suhphuai caan he a tlawm deuh te kha kanmah nih cun kan van hmuh mi kha a van si i mah hi caan hi tam deuh he hmailei cun kan lak a hau ti zong kha kan van ti. Cun kan nau le te zong kha kan van hal hna tikah zei ka zawn he zei hi dah chanbau mi si tiah ruahnak kan van hal hna tikah atu tan tluk e ka zawn e biuha kan suai dan, kan kal dan e a tling mi he a um bel rih lo ti cu anmah nih khan cun a kan tim ci si na te khan kan duh mi hi chau chau pi va lak kha cu kan mission bik cu kan phil kan natein kan i timh tuah mi hi cu tlam a tling dih ko ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. Cun ka zawn i mission David kan tuah lai ti zong ah hin ka zawn i suhphuai hmuh kan tuah zong ah hin Pathian hi pakhatnak ah kan chiah lai ti kha kan nih nih kan kalpi peng, kan aupi peng mi si. Pakhatnak ah Pathian kan chiah hau kan ti caah hin rawl ulh thlacamnak te zong kha zarhpini ni ah khan rawl ulh thlacamnak te zong kha kan van tuah i mah hnu te khan Pathian ṭihzah mu te le kan nunnak kan sining vialte kha Pathian sinah kan ap dih i mah te khan aa thawhmi kha kan si. E Pathian nih a kan kilven, atu ka zawn i kan sauh lei zong ah hin kan pawng cio hna ah bom hna zong a tla, a tla ko natin a puak lomi hna kha tampi kha um i mah hi cu puak sala aa khongmi kan tam ngai lai timi hi a tam ngai i Pathian nih a kan kilven ruangah aa khongmi aa khong ding tluk zong khan kan khong lo, nunnak a liam ding tluk zong khan kan nunnak a liam lo khi si. I ka zawn i hi chau chau pi va kai khi cu van tuak ve ko law e mah kan kai lai hrimhrim ah hin nunnak a liam mi le a khong mi hi cu tampi kan um te lai ti kha i ruah cia dih khi si ko. I ruah cia mu te bak khan ralṭha te khan kan van kai, kan van kai i ka zon zeimzat zong kha kan van ting e ka zon tower time lei hna kha cu van ting kha van si e. Cun tower time a thlang hna i lenna ci e ummi pawl hna kha cu tlik kha an i tim cang, an thil kha a ser hna kha an ser cang tlik ding khan e ka zon khan ka zon krong e a kan hruaitu pakhat kha a van khawn tikah khan kan nau le ti kha tlawmpal kha an van vai vuan pah mah ah khan vanlawng le cun drone lei kha a van rit tikah khan hmai ah nawr awk kha kan van ṭha ti lo e mah ruang khan hnulei tu ah khin kan van tolhnak kha si zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E ka zawn e kan tuahnak zong ah hin mizapi nih nan na kan dirkamhnak kan hmuh. Cun hi kan tuah tik zong ah hin kanmah zong nih mizapi ca hrimhrim hin kan ruat peng. Kan rak chim bantukin mizapi tlikzam ding a hau ding dirhmun a si ahkhan cun thawng kan i thanh cia te ko hna lai ti kha kan rak chim peng mi si. E atu cu mizapi tlik a hau lo di a hau lo tiah kan ruah ca khan thawng thanh cia lo te khan ka zawn khan operation kha kan rak tuah mi a si. E kan tuah bantuk tein mizapi khau ding dirhmun ah kan rak in chia hna lo, mah zong he Pathian thawng in si zong kha van langhter chih ka van duh. E hmailei kan lamthluan zong ah kan dirkamh peng rih ko u, kan kalṭi hna lai. Kan lung a zor bak lo. Kanmah nih cun hinak a let tu in kan i zuam chinchin a hau. e ka zawn i rian kan ṭuannak zongah hi nak a hlet in kan bit kan biatak a hau ti hi kan lung kan lungput peng a si. E kanmah lei kan dirhmun cu mah kha si tikah e kan herh bikmi cu ngaihchiah chawva kha si kan hnu lei in a kan dirkamhtu ding ngaihchiah chawva kha a van si e mah zong cu nanmah nih na kan zuam piak paoh ah khan cun kannih hi cu tuah ṭhan ding kah ṭhan ding hin ready peng kan si ko ti kha van chim ka van duh cu si law mah vial cu chung si law then kan operation pi he Mission David ti khan amin cu kan van bunh mi ka si. E Mission David tiah kan bunh hnawh chan cu David cu Goliath a teitu a si caah khan mah ruangah khan Mission David ti kha kan van bunh mi kha si i e kan ral he hriamnam in siseh minung thazaang siseh a ṭhawng deuhmi pi khan si e kannih he hriamnam lei in kan ralnak in a der deuhmi kan si e mah tikah David tiah a min kha kan van bunhnak kha si ti kha a tawifiannak te khan van si ko selaw e mah te kha van chim ka van duh. E nan theih bantukin kan rak chim peng kha si ko. Step Hakha kan dir hnawh chan hi cu zei si a khatnak bik cun Hakha peng ral tei kha si. E Hakha peng ral teinak in Chinrampi ral teinak kan kalpi lai mah dih khan Kawlram huappi ral teinak he kan kalpi lai ti kha kan van timi kha si. E Hakha peng ral tei he first priority ah kan chiah pengmi ka si. E mah tikah atu ten Mission David zong ah hin CDF Hakha a simi paoh ralkap simi paoh kan i thawh dih. Buk ah hin kan camp cio ah hin ral atu kho lo deuh ding cun ngakchia deuh tete kha an tang. E a dang paoh kha cu ral ka tu kho ko lai, ka kai ve lai, ka lut ve lai timi paoh he kan van i thawh dih. Kan van i thawh dih i hmunkhat tein ral kha kan do ti ti zong kha ka hmun van langhter chih ka van duh. E mah ral doh ding ah hin timhtuahnak kan ngeih cuahmah lio zong ah hin Falam lei ah khan minung cu kan thlah ṭhiamṭhiam. E Falam lei ah khan kanmah CDF Hakha ralkap khan um ṭhiamṭhiam. E mah timhtuahnak kan ngeih cuahmah lio pi zong ah Falam lei i kan ralkap kanmah CDF Hakha ralkap khat nih ram le miphun caah nunnak a rak pek i a ruak te hmanh kanmah nih va kal i va fimhlawm kan duh tuk ko natein kan fimhlawm kho lo. E ka lei kha cu Chinland Council le ṭhithruainak tang a kalmi ca khan e anmah ka lei i Falam le a kalmi kan nau le te zong nih Hakha kah kha an duh i rak kiar i Hakha kah kha an duh tuk ve ko natein kannih Chinland Council tang i a kalmi kan sa khan ka lei kha kan nau le te kha kan chiah tak hna i ka lei kha ral an rak tu ve rih ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E ka zawn e kannih CDF Hakha kan ṭhit hruai dan he camp tikah camp cio kan um tikah khin unau bantuk tein aa daw i a ṭhu i a dir a kal ṭimi khi kan si. E minung pakhat nih a kan liam tak ah hin kanmah kan unau a yin te nih a kan liam tak bantuk khin kan celh lo kan ngaih khi a chia. E natein hi bantukin a kan liam tak ah hin kan i hrim ṭhan peng. Kan annih an biakam an tlinh cang a tlinh rih lomi cu atu a nung rihmi hi kan si ti he kan lungput ah khan um peng. E mah tikah hmailei tu ah nor chin ding he kan saduhthah peng si ti zong kha van langhter chih ka van duh. E atu Mission David ah hin kan tuah lai i cun ka zawn i soiseltu tampi an um te lai ti kha kan ruah cia dihmi kha si. E mah kan tuah lai zongah khan kanmah ralkap lei hruaitu deuh kha upa kha meeting kha kan van tuah cia kan tuah i cu cu cun cun si kan te mah pawl zong kan ton ti lai te kan rak ruah cia dih mi si e mah tikah khan na kan soiselnak zong khi kan soisel ko ti zong kha hika hmun hin van langhter chi ka van duh e mah na kan soisel tik ke keimah pumpak ka lung ṭha lomi bel ti cu da si ti kan cun hruaitu he kan soisel law ti he kem cun ka van duh hruaitu he nan duh ning paoh kan ti ko natin CDF Hakha min pi in na kan ti tikah khan kan nau le te kan nau le te kha tampi a lung a fak i thin a hungmi a ngaihchiami tampi khan um mah tu hi cu keimah pumpak zong in ka sia a rem lo ngai cucaah hruaitu hi cu nan duh cun nan duh ning paoh kan ti ko kan inn te hrimhrim lai tiah kan ruah ciami khi si natein kan nau le te tu hi cu kan ti piak hlah u ti khi hika hmun te zong hin van nawl kan van duh hna cun ruahnak zong kan cheu u ruahnak tampi kan cheu u e nan theih bantukin ruahnak cheuh tu zong khan ruahnak cheuh lawng kha a za lo i mah ruahnak na kan cheuhmi tlam a tlin khawhnak ding khan na kan bawmh chih peng kha a hau tu zong kha mizapi sinah van theihter ka van duh e atu ten Mission David zong ah hin ralhrang pakhat kan an tlaihmi kha. keimah sin zong an ratpi mi um e mah te zong cu kan nih cu mizapi ralkap kan si bantuk khan ṭha te khin kan zoh khan zeihmanh kan tong lo ṭha te kan zoh khan eidin le hnipuan zong ṭha te kan pek i kanmah nih cun ṭha te kan chiah ko cu zong kha van langhter chi ka van duh e anmah ralhrang bantuk cu kan si hrimhrim lo duh paoh in tlaihmi tuahmi kan si lo ti zong kha kam hun mizapi sin khan van theihter chih ka van duhmi cu si e ka zawn i mizapi chung sinah lunglawmhnak bia chim ka duh cu si chang cun Hakha khuasami mizapi nan cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei cung kha van langhter chi ka duh a ruang cu May thlak ni kha kanmah CDF Hakha Central Council in silent strike kan tuah lai hohmanh leng nan chuak lai lo kan ti bantuk tein mizapi hohmanh leng chuah lo ti bakin nan inn te ah nan rak um i Hakha kha cu a dai duk ko e mah ka hmuh tikah khan kan thazaang nan si na kan dirkamhnak he na kan dirkamhnak nan langhternak kha si e mah hrimhrim nih khan thazaang tampi kan pek e atu e me a thlami pawl hna zong khi van tuak tikah hin Hakha kha chungah hin kanmah kan tuaknak ah hin cun me kum 18 cung me a thla kho ding he thong 20 in thong 25 kar hrawng khi mah khi aa um hnga khi kanmah nih cun kan ruah damhmi cu si e mah chungah Hakha ka chung i me a thlami he 2000 le 800 2000 2000 fai 2000 fai hrawng kha an si i mah chungah khan anmah ralhrang kha cu ralhrang le palek le an chung ti kha cu mi an thlakter dih hna i mah tikah mi a thlami hi ralhrang chungkhat le anmah ralhrang pawl le cun nan CDM pawl doh lawng an si zong hi kan van hmuh khawh mi cu si a dang paoh mipi sawsawh paoh mipi paoh kha cu na kan dirkamh dih ti zong kha kan van hmuh caah hin kan i lawm tuk hringhran hmailei zongah hi bantuk tein kan dirkamh peng rih ko u cun me thlak ni zong kha cawlcangh kha kanmah nih cun kan duhmi cu si nate khan mizapi caah mizapi caah fahnak a tlung sual lai ti kha kan van phan caah khan e ka zawn e silent strike lai tu khan a van kal ko si ti zong kha kan ti e cu bantuk te cun kan van tuah mi cu si e kan cawlcangh ah khan cun khuachung ah khan van cawlcangh kha a hau lai e cun mah mi thlak ni hrim ka an mah ralhrang hrim kha an ready tuk cia cang an cawlcang lai phun kha an ruah an ready tuk cia cang e tete khan kin hna kha khan an van hleh peng an van hleh peng e mah rang khan cawlcangh lo tu te khan kanmah zong nih silent strike kha kan rak kalpi ve mi cu si e cucaah mizapi nih na kan dirkamhnak thawng na kan dirkamhnak thawng atu tiang kan dir kho i hmailei kan dir khawhnak zongah kan dirkamh peng rih ko u hmunkhat tein kan kalṭi hna lai cun kan nih CDF Hakha nih kan kalpi mi cu lungrualnak kha kan kalpi chih peng Chin Chin Chinland huappi lungrualnak zong hi kan kal chih kan kal chih kan kalpi chih pengmi a si ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh i kan lung aa rual khawhnak ding cu mizapi nih lungrual ding in na kan funtom ahcun kan lung aa rual lai i hmunkhat tein kan kal kho ko lai mah si lo i an mizapi nih na kan ṭhencheu ahcun kan i ṭhencheu ko lai zong kha a donghnak te van chim ka duhmi cu si an dihlak cungah ka lawm.